Ringkas masakan Padang. Bahan-bahan utama: ikan, tempe, dan santan. Bumbu-bumbunya: bawang diiris dulu ya, dan lengkuas, serta jahe. Digiling daun salam, daun limau, dan serai. Digeprek, rawit utuh. Semua bumbu kecuali asam kandis, kita masukkan ke dalam wajan. Tambahkan air dan diaduk agar bumbu tercampur. Masak dengan api sedang hingga didih. Masukkan potongan ikan. Saya pakai ikan sisik tuna dan 1 papan tempe. Abaikan suara latar. Anakku yang lagi nangis, ya bun. Maklum montenya. Ibu rumah tangga. Saya tutup wajan dengan tutup panci agar cepat matang. Kebetulan saya tambahkan telur di gulai ikannya. Bila masakan sudah matang, tambahkan santan instan. Aduk terus sampai menyatu. Oh ya, saya masukkan 2 butir telur yang tadi karena kesukaan Pak suami. Tambahkan garam dan asam kandis. Tunggu hingga tanak. Masakan gulai ikan sudah siap. Menggugah selera ya bunda. Ayo kita plating. Selamat mencoba resepnya, para bunda semuanya. Jangan lupa like dan subscribe untuk channel YouTube Kinaan Home.